Фестиваль «Амыраны рухс» архайджыты хуыздӕртӕ абон сӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны сценӕйы. Жюрийы уӕнгтӕн хуыздӕрты равзарын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Уый та уымӕн ӕмӕ азӕй-азмӕ архайджыты нымӕц рӕзы, сӕ курдиат та хуыздӕр кӕны. Сӕ хӕдахуыр коллективӕй фылдӕр 1000 архайӕджы. Иууылдӕр драматурги ӕмӕ ирон театралон традицитӕ базонын банымадтой сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Фестивалы хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Фестиваль «Амыраны рухс» архайджыты хуыздӕртӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны сценӕйы ныр фӕндзӕм хатт ӕвзонг артисттӕ сӕ курдиат равдыстой ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой цымыдисаг спектакльтӕй. Ирон драматурги ӕмӕ ирон театралон традицитӕ базонын, уыимӕ ма сӕ цӕттӕдзинад равдисын нымайынц сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ азӕй-азмӕ фестивалы ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕны, архайджытӕ та сӕрӕндӕрӕй сӕхи ӕвдисынц сценӕйы. Алы азӕй алы азмӕ хуыздӕр хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕны фестиваль ӕмӕ фӕсивӕд куыд фылдӕр сты, афтӕ аивдӕр архайынц. Фыццаджыдӕр уый мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ бузныг, кӕй сарӕзтой ахӕм фестиваль. Ацы аз фестивалы бацархайдтой 1000 сабийӕ фылдӕр нӕ республикӕйы алы районтӕй. Уый иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ у бирӕ фылдӕр. Бирӕтӕн ацы фестиваль сси традицион, ома дзы архайынц ӕрвылаз. Сӕйрагдӕр домӕнты хсӕн спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ равдисын ирон ӕвзагыл. Мӕнӕн зын вӕййы сценӕмӕ рацӕуын ӕмӕ адӕмӕн цыдӕртӕ дзурын, ӕмӕ мын ӕнцондӕр вӕййы азӕй-азмӕ куы архайын, уӕд. Ӕз тынг уарзын нӕ мадӕлон ӕвзаг, уымӕн ӕмӕ аив ӕмӕ рӕсугъд у, фӕлӕ бирӕтӕ нал фӕдзурынц иронау, ӕмӕ мын уый хъыг вӕййы. Куыд иннӕ азты, афтӕ ацы аз дӕр фестиваль ӕвзарӕн туртӕ ацыдысты дыууӕ къӕпхӕнӕй районты ӕмӕ республикӕйы. Ирыстоны фӕсивӕды аивадон ӕнтыстдзинӕдтӕ рауадысты бӕркадджын. Фестиваль аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ драматургийы райрӕзтмӕ театр Амыран дарддӕр дӕр стыр ӕвӕрӕн хӕсдзӕн, уӕдӕ ног цӕхӕрцӕст актерты нӕмттӕ дӕр тагъд рӕстӕг нӕ республикӕйы айхъуысдзысты. Режиссеры хъуыддагӕй дӕр, уӕдӕ актеры дӕсныйады дӕр мӕмӕ гӕсгӕ сты ӕнтыстджындӕр. Айразмӕ цы фестивальтӕ уыди, уыдонӕй сӕ равдысттӕ сты бирӕ хуыздӕр, мӕ тынг ӕхсызгон. Уӕлдай хуыздӕр равдыстой сӕхи аив дзырды. Аив дзырды уыдис бирӕ хорз равдыстытӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ пайда дӕр сын уыдис нӕ фембӕлд. Мӕ зӕрды сын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фестиваль Амыраны рухс ацы аз суазӕг кодта Хуссар Ирыстоны делегацийы минӕвӕртты. Аразджыты ныфс ис, азӕй-азмӕ сӕ архайджыты географи уӕрӕхдӕр кӕй кӕндзӕн. Абон та уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ кубоктӕй. Аразджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, ам алы архайӕджы дӕр уӕлахиздзау схонӕн ис. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.